Järgmine saade. Tore, et teid on nii palju, kes meid vaatavad ja see on meid innustanud neid saateid ikka tegema. Me küll kõike teile ei näita, sellepärast, et igat pisiasja lihtsalt ei jõua füüsist ära filmida ja paljud asjad võibolla ei olegi nii põnevad näidata, aga seekord mul on jälle midagi enda hingele, sest et me võiks ju neid Skodasid ja Volkswagenisid uunida sama aja jooksul kümneid. Kui sellised asju, aga las Lauri siis praegu istub Skodas ja mina tegelen siis Jeebiga. See on siis, nagu näha on, siis vähe tõstetud ja originaal Rida 6 mootori asemel on läinud siis LS1, mis on vaja siis normaalselt käima panna. Auto küll on sõitnud niimoodi, aga vaatame selle seade üle, sest et see raud, need summutid, asjad, need karburaatori imitatsioonid seal ei ole nii nagu originaalist. Ja seepärast paneme selle auto tünosse. Ma lähen sellega sõitma. Kui te näete, siis õnneks on ilma nõues ilus, aga katust ju autole ei ole. Nii et ma loodan, et homme ka on ilus, sest et ma sisuliselt homse päeva veedan temaga tünopingis ja seadistan ta siis käima nii nagu üks pill käima peab. Ja siis saab juba omanik ise teha sellega pikema testi. Autol on küll ägedad asjad nagu vintsid ja suured rattad ja võiks eeldada, et käib kuskil mudases ka, aga tegelikult antud auto on rohkem selline linna auto ja sellega tehakse lihtsalt sellised pisikesi rannasõite võibolla, natuke linna vahel leputada, lehvitad keegile, sest tegelikult on päris äge pilkupüüde pill. Siin sees on kõik nii nagu stock autol välja näeb. Täiesti lihtne. Ja nüüd ma võtangi laptopi, HP tuuneri seadme, loen softi välja, teen eeltöö ära ja hakkan tuunima ja siis näitan juba teile, kuidas mul läheb. No nii, nüüd ma olen siin auto kõrval istuja peal ja proovin siis seda faili välja lugeda, näed, auto suhtleb. VIN koodi luges välja. Jeep on praegu hetkel Camaro 5,7 liitrit V8 2001 aasta mudel, nii et vaatad peale, väga Camaro ei ole vist ju. Aga see nii, kui see aju loeb, siis ma näitan teile siit alt ka. Vaata. Päris äge. Ilusti tehtud. Pole midagi öelda. Kõik tundub viisakas. Vaatame nüüd, salvestame selle faili ära ja siis vaatame, mis Karul kõhus on. Tean, et Erki engineeringust, tema siis juba natuke ene näppis seal ja kirjutas välja seal mõned veakoodi, siis minu osa on siis panna see auto siis normaalselt sõitma. Aga päris huvitav on tema sisse ronida. Vaatad seda kõrgus, siis vaatad siia. Ütleme nii, et see peab minema nagu võidusõidu autosse teatud asendiga igakord, kas jalad ees või tagumik ees või kuidas sa oled harjunud, aga mina olen selline 110 kilo ja 1,88 m, siis mul on nagu oma nipp ilmselt natuke erinev kui omanikul, aga selge näed, fail on käes. No ma näitan teile siis, kuidas mul see tuunimine tavast välja näeb. Põhimõtteliselt nii ennem kui ma lähen tünosse, siis ma loen välja auto juhtajust softi, avan selle ja võrdlen originaaliga ja ma praegu hetkel näen logist, et selle autol on välja kirjutatud ainult siis immo ja muud ei ole muudetud, nii et selles mõttes on okei, ma saan nüüd nullist alustada selle originaal softi peale hakata ehitama siis seadistust ja keegi ei ole seal nagu teinud mingisugused oma loomingud või oma muutusi, nii et seda ma tuvastasin ära. Ja lähen tünosse, siis ma räägin teile juba täpsemalt, mis ma muutsin, miks ma seal seda tegin ja miks oli seda vaja. Ja muidugi seda ka, et palju siis jõudu üldse on või palju seal üldse oli ja sellised asjad, mis tegelikult kõige rohkem inimesi huvitab. Alati on
või alati ei ole oluline see maksimum hobujõud, maksimum performance, vaid tegelikult sellised hobi tänavapillid on oluliselt tähtsam panna nad ilusti käima, käivituma, ekonoomselt sõitma. Ja see tegelikult on see, mis mille eest klient maksab ja millest ta nagu siis kõige rohkem rõõmu tunneb, nii et Oi, sõida sellega nüüd. Ma ei tea, kes sellel väga palju hobujõud ongi vaja, sest et see ju see on nagu päriselt lendav vaip, nagu mul siin on, et mõned iibid ja jeebid olnud, et natukene rool elab oma elu võrreldes ratastega, vaata. Midagi ei juhtu. Aga äge, selles mõttes, et feeling on küll äge. Sellega ikka lähed linna peale, vaat siis kõik vaatavad sinna. Ja arvan, et oleks täna soe ilm, oleks mul ka tore. Mul eile oleks pidanud tünnosse ära panema, aga ma ei osanud arvata, et täna nii külm on, heati saja. Mul on sealt meie teenindusest on tünnosse umbes 1,5 kilomeetrit, siis see on hea siuke testi rada. Oota, ma vahetan käiku vahepeal. Oota. Noh, vahetsin käiku ära. Ja Lauri tuleb ka taga. Aga ei äge, selles mõttes, et siukene, ütleme, et kuni 40 kilometrit tunnis on sellega ka väga lahe sõita. Oleks seda automaat käigu vastis, võibolla oleks veel ägedam, siis oleks ühes käes hoida seda limonaadi või väikest teetassi, aga saab hakkama, päris tore. Ma arvan, et sellega oleks tore käia rannas päevitamas või ujumas või sakkuri või meil on siin tünnosse minemise tee on natukene kehva veel, aga on lootust, et see läheb heaks. Siin tehakse tee remont ära, aga ma näitan teile kohe. Sõidame sinna tüno ette. No, siin me asume. Kütusesegu on põhimõtteliselt võiks siia suure turbo külge panna ja ikka kütust jaguks, nii et sellega tuleb nüüd tegeleda ja ma arvan, et sealt tuleb ka jõudu. Praegu tegi 165 hobujõudu tagarattast, suured rattad ja keeva seade, nii et ma arvan, et me siit paraneme päris palju, nii et vaatame, mis teed. Näide. Ma ei muutnud mitte midagi muud kui ainult kütusesegu lahjemaks ja me saime kuskilt 30 hobujõudu. Et jätkame tuuni, vaatame, mis saab. Tundub, et oleme
leidnud selle täiuse, nii et enam vähem sinna 200 hobujõu juurde ratastal on siis jäänud pidama. Teen veel selle miinustõmbe ka ära näha, palju siis veere kadu on selle käigukasti ja nende suurte ratastega, aga ma võin öelda, et sõike 4-50 hobujõudu maast leitud tegelikult ja see tähendas ainult tuuni puhastamist ja optimeerimist, nii et lähme tänavale ja vaatame, kuidas sõidab ja anname kliendile ja soovime edu, nii et ma loodan, et sellised projekte ja sellised töid on veel, sellepärast, et siin saab hästi näidata, et selline fine tuning, selline nokkimine, selline komakoha taga otsimine, see annab alati tulemuse, et sellised enam vähem seadeid, neid võib teha kodus ka, aga tünopinki ei ole mõtet omada, kui sa ei lähe väga peensusteni, nii et väga lahe vaata, kus ma olen teinud nüüd siin 10 tõmmet järjest ja seal on ühe hobujõu täpsusega, nii et mina olen rahul. Auto valmis, põhimõtteliselt on nüüd hobujõud teada, mida see auto toodab. Ma tean seda, et sealt mitte grammigi selle rauaga juurde ei tule. Antud hetkel võibolla ei olegi oluline, et siit see maksimum tuleks, sest selle autoga ei saa sõita kaas põhjas, et ilma, et sa sellega graavi ei lendaks, sest see on selline kruisi ja chilli ja hängimise pill, aga kui nüüd ütleme nõu peaks andma, et kus saaks natuke lisa, võibolla isegi ekonoomsust, siis see retro sisselase, mis siia on tehtud, eks ju, et mootor näeks välja selline vana ja väärikas ja autole kohane, siis see võiks nüüd olla kuuma õhukest kaitstud, kas siia tuleks teha mingisugune värski õhu pealevool või siis piirata ventilaatori ja jahutusventilaatori, ütleme siis seda kuumaõhu puhumist sinna otse viltrisse, sest kui sa puhud siit 100 graadi siia viltrisse, siis on fakt, et see auto, nii vaatame, mingi voolik on siin lahti ka, et siis on fakt, et see auto niimoodi ei tööta nagu ta peaks, see võibolla tühikäigul hakkab vahele jätma ja igasugused muud hädad tulevad, aga mis ma veel avastasin on see, et summuti on tegelikult siin umbes 2 tolli, lisaks veel keevitusõmblused, mis on eks ju tavakeevitusega miigiga tehtud, need veel omakorda võibolla on seal seespoolt vähendanud seda läbimõõtu ja sinna jääb see kindlasti kohe kinni, sest et siin on see summuti on otsast lõpuni siuke peenikene, küll on mõnus vaikne ja võibolla ei olegi vaja siia rohkem hobujõudu, aga need on üksed asjad, mida ma nagu kohe peale vaadates saan aru, et siit ilmselt tuleks tulemust ja võibolla kunagi, kui sõidad 4 veoga, ütleme siis raskes liivas või liivarannas, siis hakkad puudust tundma sellest lisahobujust ja näiteks kui õues on veel 25-30 kraadi kuuma, siis see sisse lase kindlasti kaasa ei aita sellele, aga lähme vaatame graafiku ka üle, graafik on ilus, 165 rattajõud oli vist ennem vähe. Vaatame kohe, tuleb meeldegi. Ja nüüd ma tegin ka siis selle miinustõmbe, et saada teada, palju kaob mootorist, ütleme siis vermiku kadu. Ja siin siis esialgu sain 187 hobujõudu mootorist, see on siis see must graafik, eks ju. Ja nüüd on siis 220 hobujõudu, ütleme siuke 40 pluss hobujõudu ja siuke 60 newtonmeetrit juurde, pole paha, tegelikult seda tunneb kindlasti, sest et ta kohe hakkas elama. Siin all on nagu näha mul kütusesegu triibud, ta sõitis 10.9.11.1 kütusesekuga, nüüd ta sõidab seal suures laanis 12.9.13.1 ja see talle meeldis. Ja kui te näete, siis ta siin vahepeal hakkas ära suurema, sest kütusesegu oli väga rikas, siis nüüd ta ilusti lõpuni hoiab, nii et jälle üks õnnelik klient ma loodan. Laskan rattast või mootorist. Jah, rohkem ei tule, summutid on siuksed. Kahe pool. Ja keevitad kavata ja siis on see ka, et ega see õhuvõtt nüüd ka ei ole seal kuuma käes. Kõige parem. No jälles ei kõrad kõik ühele kambavad. Ei no, ma ise arvan, et äkki 300 hobujõudu tuleb ära, aga ei tule kohustus rattast. Teitsa 0. Vast ei saa. Ma kohe märkasin, kui ma sõitsin, siis
pedaal on selline mõnus ja ergas seal aru ja siis ta kohe reageerib sellele. Lisaks on hääl puhvas. No loogiline, et kui see 10 AFR on ju seal mingi 0,7 lambdaga hakkad seal vabalt tinguvalt autot jooksutama, siis on selge, et ta ei saagi normaalselt käia, aga tahmab küünled ära ja peseb silindri seinad puhtaks ja kulutab mootori lõpuks ära ja igast muud edad tulevad sinna veel takkajärgi. Ja rääkimata sellest, kütuse kulu. Aga noh, mõnus pann gaasi ühtlaselt läheb. Sa puri või? Noh, sa ütlesid 50 hobu juudu pole vahetest. Mõnus. Hääl on puhas, saad aru, ja mis on nagu efekt on? Efekt on selline, et auto tundub nagu oleks mingi 500 kilo kergem, et vajutad kaasi ja hoppa juba nagu veereb, et see efekt on ja tegelikult, aga põhimõtteliselt on nüüd auto on mul täiesti üleandmiseks valmis. Ma sõidan nüüd ilusti töökohta, vaatan veel veakoodid üle ja et kas mootor tuli ei põle, kas need veakoodid, mis siin olid, kuna selle on tehtud mootori swap, siis väga palju osi ei ole enam külles selle autol üldse, mille üle ta kurtis. Ja need tuleb nüüd ära likvideerida mootorajust. Ja siis väike sõit ja praegu paned kaasi. Mõnus, hääl on ühtlane ja läheb üles mäge. Lased kaasi laati muidugi, siis oled vastas suunas, aga see ei olegi kihutamiseks see auto. Teha, kui sul on sellised ägedad projektid ja need edukalt lõpevad, siis lähed koju ja tuju on palju varem, nii et kuule aga edu, pange subscribe, pange like, kindlasti jagage, seerige, kommenteerige, räägime natuke seal kommentaariumis ja näeme jälle, olge tublid!